IK Radio, your ultimate sound experience. Iyi ni Ikosora ukomeje gukurikira. Muhawe Ikaze mu gace kahariwe amakuru mashya. Ministri w'ububanyi n'amahanga wa Lesotto yavuze ko yatunguwe no kumva Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump avuga ko iki gihugu kitazwi. Ibintu ashimangira ko yafashe nk'igitutsi, ndetse amutumira kugisura ngo yihere ijisho ko ari igihugu gikomeye. Byari ku wa 4 Werurwe mu 2025 ubwo Perezida Donald Trump yagezaga ijambo ku nteko nshinga amategeko. Imitwe yombi yagarutse ku ngingo nyinshi zirimo no kuba yarahagaritse amafaranga menshi y'inkunga yahabwaga ibihugu birimo Lesotto. Yagize ati miliyoni 8 z'amadolari yo gufasha umuryango LGBTQI+ mu gihugu cya Lesotto. Nta n'umwe wigeze ucyumva. Aya magambo ya Trump yasaga n'ayerekana ko iki gihugu kitazwi. Ibi ntabwo byakiriwe neza na guverinoma ya Lesotto, yagaragaje ko ibyo Trump yavuze bisa nk'agasuzuguro. Ministri w'ububanyi n'amahanga wa Lesotto Legion yatangarije BBC ko bitangaje kumva umukuru w'igihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika avuga ikindi gihugu cyigenga muri ubwo buryo. Natunguwe no kumva avuga ko igihugu cyacu nta muntu n'umwe wigeze ucyumva. Lesotto ni umunyamuryango wa Loni ndetse n'indi miryango mpuzamahanga, kandi Amerika ifite ambasade hano kandi n'imiryango myinshi y'abanyamerika twakiriye hano i Marseille. Mu kiganiro uyu muministiri yahaye Lesotto yavuze ko ibyo Donald Trump yavuze ari igitutsi kuri Lesotto. Legion ati Lesotto igihugu gikomeye kandi kidasanzwe ku isi yose. Nishimiye gutumira Perezida Donald Trump ndetse n'isi yose kuza muri Lesotto. Icyemezo cya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugabanya inkunga ze ni uburenganzira bwe kubikora, ni ubushobozi afitiye ububasha, tugomba kubyemera. Ariko kuvuga iki gihugu cyanjye gutya birababaje rwose. Aya ni amagambo Ministri w'ububanyi n'amahanga wa Lesotto Legion Potachane yatangarije BBC. Nyuma yo kumva aya magambo yavuzwe na Donald Trump, komeza kubana natwe unyuze ku rubuga wa3.IK-radio.online cyangwa se ukurikirana ibiganiro byacu byatambutse ku rubuga rwacu rwa YouTube aho ukoresha ijambo Ikosora Radio. Mugire ibihe byiza.